तव भूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै, नमस्तस्यै, नमस्तस्यै नमो नमः। ॐ या देवी सर्वभूतेषु नवदुर्गारूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै, नमस्तस्यै, नमस्तस्यै नमो नमः। ॐ शान्तिः, शान्तिः, शान्तिः। అందరికీ నమస్కారం। सभी लोगों को नमस्कार। Zordi, le 16 juin, lapremidi, dimans, nou tou ansam nou pe priye Raja Rajeshwari Devi, limem Durga Ma, Kali Ma. Nou Sanatan Dharma, bien, bien zoli, nou kiltir, bien zoli. Dan lemond antie, ena otan relizion, otan kiltir. Seta ki dir ki so relizion zoli, so relizion siperyer, so kiltir bien zoli. An Telugu, ena enn saying dir, "కాకికి కాకి పిల్ల ముద్దు." Kaki vedir korbo. Lontan, dan Moris pa ti ena korbo, aster inn vini, inn sorti lezot pei. Ou kone, li nwar net. Be, sa korbo la, li bien kontan so piti. Li, li panse pena personn pli zoli ki so piti. E li koumsa. Tou dimoun, sirtou sa bann lezot relizion la, zot panse, mo relizion mem siperyer, mo relizion mem pli zoli, bann lezot la, sa, nanye ditou sa. Korek, seta ki pans koumsa. Nou osi, nou gagn drwa pans koumsa. Pou nou, get seki so bote la. Pena okenn relizion dan sa lemond la kapav fer pooja kouma nou, nou pe fer. Eski kikenn dan sa lemond la fer pooja koumsa? Pena. Nou pe pran nou ofrand, nou prasad, nou naivedyam, nou pe vini, nou ofer sa mama la, Durga Ma, Kali Ma, Mahavishnu, Shri Krishna, Shiv Mahadev. Kikenn vini pou kas koko, pou fer arti, pou fer sa kalite pooja la. Pooja mem pa existe. Sa mo pooja, zis dan nou ki ena. E pooja, get kouma li ale. Kone sa, se enn fason pou nou ador nou Bondie. Nou dir li Shodashopachara Pooja. Shodasha, an sanskrit, vedir 16 etap. 16 etap kouma pou ador enn Bondie. Kouma pou ador nou Bondie. Nek fer enn vizion, kikenn vinn kot ou. Ki ou fer? Ou dir li namaste, namaskar. Ou dir li vini, welcome, swagat. La, ou dir li asize. Ou lav so lipie. Ou kone dan kiltir, dan nou kiltir, ki atithi, konpagn vinn kot ou, ou lav so lipie. Ou donn li kiksoz pou bwar. Ou donn li delo pou bwar. E kiltir li koumsa. Taler ou pou donn li dile, pa kone ki zafer ou pou donn li. Me selman, kiltir la li koumsa. Remarke kan ou al Lind, mo pa kone parmi ou, konbien dimoun inn al Lind. Kouma ou asize la, enn gilas delo vinn devan ou. Premie donn ou delo. Apre, taler pou donn ou dile, seki anvi pou vinn donn ou. Li koumsa. E remarke, delo personn pa refize. Tou dimoun bwar delo. Normal donn ou delo pou bwar. Koumsa mem, sa Bondie la, nou invit li, nou met li asize, avahayami, asanam samarpayami, nou donn li so asann pou asize, nou lav so lipie, padayo padyam samarpayami, hasto arghyam samarpayami, nou lav so figir, nou donn li delo pou lav so figir. Achamaniyam, fer achamaniya, delo pou bwar. Li ale mem koumsa, ena so lalanp pou ofer, ena so sandal, hein, so lalanp pou ofer, ofer so prasad, chadhao so prasad, naivedyam, donn li so dakshina, apre fer so arti, e li termine par Om yani kani cha papani, janmantara krutani cha. La nou dir sa Bondie la, pardonn nou, nou bann peser, nou pa kone ki pese nou fer dan sa nesans la, dan nesans pase, tou pese seki nou fer, pardonn nou, Bondie, pardonn nou. Vreman bien zoli la. Mintnan nou pran zis de item ladan, pou nou fer enn ti refleksion. Premie, nou ofer li enn fey betel, enn pak. Fey betel la, li reprezant nou leker, sa. E ou get fey betel, kouma li ete. Fey betel, li kouma leker mem. E nou pe poz enn pak lor fey betel, nou ofer. Vedir nou pe poz noumem dan nou leker. Ou kone, nou, kan nou dir nou, atma, li res dan nou leker mem, sa. E samem ki boukou dimoun dir, "E, fer pouja avek leker." Kan to sante osi, sant avek leker. Kirtan bhajan pe fer. Sant avek leker, pa sant ar labous, avek leker. Alor, nou atma dan leker, avek sa leker, sa, nou poz sa soupari, sa pak, waka, dan betel, nou pe ofer Bondie, nou pe ofer nou leker. Leker la vinn enn plato, nou pe ofer noumem pou Bondie. Ena enn lot item ankor bien zoli, ofer koko. Dan pouja, se enn item extraordiner la. Koko. E ou remarke koko, ena boukou lapay ladan. Sak enn lapay, li reprezant enn move kalite dan dimoun. Dan dimoun, ena boukou kalite. Boukou, boukou move, move kalite. Bon la, tigit. Parey kouma dan Mahabharat, ena 100 Kaurav. 100 Kaurav, 100 move kalite ena dan dimoun. Ena zis sink bon ladan. Akoz sa, Bondie kontan sa zis sa sink la. Li pa kontan sa lot 100 la. Sa bann move kalite la. Tou sa bann lapay la, sak lapay koko, li reprezant enn move kalite. Aster parmi tou sa bann move kalite la, sa lakok la. Eski pou kas sa koko la fasil la? Parfwa avek enn laser, ou pe kas li, ou pe pil li lor ros osi, li sote, li ale. Ou bizin retrap li, repil li. Pa fasil. Finalman, ou resi kas li. Samem ego. Samem ahankar ki nou dir. Ego. Nou bizin kas sa ego la. E osi lontan nou pa'nn kas sa larogans la, sa ego la, andan li blan. Koumsa nou bizin blan divan Bondie. Se enn boukou moral, boukou ledikasion ena ladan, si nou fer enn refleksion. E remarke, fode ou tir tou sa bann lapay la, lerla sa trwaziem ey la pare. Li ena trwa lizie, li. Sa de lizie, seki nou ena la. Sa de lizie normal, ordiner la. Sa trwaziem ey la, kouma pou ouver li? Fode ou avans tou sa lapay la, lerla trwaziem lizie la paret. E zour sa trwaziem lizie la paret, trwaziem ey paret, sa dimoun la, li bien ere dan so lavi. Vreman bien zoli. Ale dir mwa dan ki relizion ena sa kalite pouja la? Ki relizion? Pouja mem pa existe. Se enn gran zafer sa. Akoz sa mo pe dir, pouja, li enn gran zafer pou nou e pou konsantre. Ena dimoun dir, pe al divan mourti pe fer pouja, pe al divan foto pe fer pouja, sa ki fer? Pou konsantre sa. Bondie li partou. Bondie omniprezan. Me ou pa kapav trouv Bondie partou, partou. Kouma ou pou konsantre? Ou ferm ou lizie, ou dir ou pe pans Bondie. Me ou ena enn mourti devan ou, ou pe konsantre. E Bondie dan sa mourti la osi. मानो तो पत्थर नहीं तो भगवान, मानो भगवान नहीं तो पत्थर। Ou get li kom Bondie, li Bondie mem, si ou dir ros sa, ros. Mo abitie dir, enn dimoun pe pran enn foto, li pe get foto so mama. So kamarad dir li, "Ki to pe gete?" Li dir, "Mo pe get mo mama." Li dir, "Sa papie sa, sa." Li dir, "Non, sa mo mama sa." Sa dimoun seki pe dir papie la, li si ena so rezon. Me foto la papie mem. E sa dimoun seki pe dir, "Sa mo mama sa," laverite, mama mem sa. Sa, li vinn dan ou lintansion, ou konfians, krwayans ki ou ena. Si ou met ou konfians, krwayans, bhakti, shraddha dan sa Bondie la, li Bondie mem li. Sinon, मानो तो बहता पानी, apre kwa? Enn zoli sante. Ganga Maiya. To get li kom delo, li delo mem, delo pe ale, kouran delo pe ale. Me si ou dir Ganga Ma sa, laverite Ganga Ma sa, mama sa. Sa, li vinn dan ou lespri, ou bouddhi, kouma ou pe krwar li. Alor, vwala, nou pe anvi dir, nou relizion, nou pouja, li siper, siper, extra. Me fer li avek boukou bhakti, avek leker. Bondie la, li ekoute. Bondie la, li la mem. Tou depann nou bhakti ki nou mete dan sa Bondie la. Pa samem bhakti Bhakta Prahlad ti mete dan so Bondie, e Bondie ti paret devan li. Bondie la mem, li pe ekout nou, li pe get nou. Me si vreman nou bhakti for, paret devan nou. Li devan nou mem. Dan enn bwat zalimet, ena dife. Dife la pa bril kikenn. Me nek tir enn baton, souf lor souf pou rape, ou gete, dife la manifeste. Dife la ti la mem, touzour li la mem. Sa, ou bhakti. Avek ou bhakti, ou kapav fer Bondie la vinn devan ou, koz ar li, ou trouv li. Ou lafwa, tou ou lafwa. E ou lafwa mem sov ou. Apar ou lafwa, pena personn sov ou dan sa lemond la. Bondie, ou lafwa. Vwala enn refleksion ki nou pe fer. E mintnan, nou debout, nou fer Mangal Aarti, Shanti Path.